Hello everyone, welcome back to the ITS Explore Triprasa YouTube channel. Night on viewers no haino hai katal video lam sok firo tabuk fai sok pajak ang hok tise thung noklawo norono haino hai update dinan bagai tabuk sanja jorabo tinini salmari kha 22 October 2025 tinini salmari be rom khangke tai saltam se tongsibo fainai 25 tarik tai 26 tarik salnai romoi o jaga songsa jagai tongo hok tise thung noklawo kotor khai kaisa festival 19 দফা হে একেবারে 19 জাতিনি এনুয়াল কনফারেন্স সিনজাগো নরক যতননো খাবাই খুবই কইও ও 25 তারিখ 26 তারিখও ফাই মানজাক ফাইনানি বাগৈ খালি ফেস্টিভেল সিমিয়া জাতিনি বাগৈ দফানি বাগৈ যতন ফাইনান নাঙ্গো আবো হাই জাগারগো ঠিক ডাং সাগানাও অফিস রুম আবো গাঙ্গে সাজগৈ পাইখা rirok bui jotono naithotok kai decoration rok khai paikha yang bukhang hangga tabuk samung khaijagi tongo iko orogo bujanai tongkho rirok bujayakho iko kocharni hangga bujaka blue color bai tai white color mix ke dekha jaga te bose joto khuti bono ri khobjak stage ni buskango je dangsa tangjak obo birat area kotor khe nawai tangjak o jagao 4-5 hajar borok rok aram se chugui mannai busugo kotor khe tangjak nai negedi tinui rong hangke tai saltam se tongsiwa abon bagoi na horse salsia kai samong khali ma tongo tabuk je kuno babe pairenan bagoi tabuk horjoro hangke amsuno ngui tongkho tabuk horjoro hangke amsuno ngui tongrokho tini horok khada khaino khaya saimeko tabuk o jaga borok khoroksa pano malai pheya sar khorong ni sumi malai pheo jaga borbo nainai phaimani busuk jorotei samung khaijagi hane phainai 25 tarik sanja jorani sumi hangke tini Tripura hasteni habubagra bono phaiei kothar chati sogui chengsai rejanai o pandano Council of Tripura Hoda ni kaisa annual conference ni panda kotor pandano